Go tobela ka moka. Hei, ke a le dumediša mohle ka be le gona. Ke dumediša bohle ka moka le Matšhentšhi Radio mo nka ba le gona. Re thaetša ditaba tša semoya sante e nngwe le nngwe le nngwe. Jwale bana bešo, a re rapeleng gobane Modimo o gona o a phela. Modimo o re tshepišitše gore a ka tsoa a re tlogela, empa ge re mo tshepa, re tshepa lona moya o galelang. Jwalo bana bešo, a re tshepeng Modimo gobane Modimo ke yena fela, ga go yo mongwe. Modimo ke yena a nnoši, ke yena a bopilego legodimo le lefase. Jwalo bana bešo, re leboga ena ntate Mokoto ga a re aga letšatši ka letšatši. Tšatši lengwe le lengwe re kgona go thaetša taba tša semoya. Jwalo bana bešo, a re mo tshepeng, re tshepeng mo a re išago gona gobane tsela ye go boima bana bešo, go boima, go bothata. Le nna mo lefase le ke le go lona, ka ge Pastor Irene ka le la matšatši a le a bolela ka ba ba bitša gore ke Masesisi Marno, ba ba bitša gore ke Makip, a ile a ba bitša yena, ba bitša gore ke Makip left. Wa tseba bana bešo, Modimo wa re rata, ka ge o mongwe Modimo a mo tšea, Modimo o tsoša ba bangwe. Modimo o tsoša bahlanka ba bangwe ba gagwe gore mafelelong a se ka tla bolela ka taba gore a senke re mo thaetša ga a bolela. Jwale di a boa, di a boa bana bešo. Anke re utlweng lentšu la Modimo. Ke tlo bolela setori sa ka se sennyane gore ka le leng la matšatši bana bešo, nna e be le nna motho wa go lora, e le go nna motho wa go lora. Ke belegetšwe ka mo kerekeng ye ya ZCC. Jwalo ge ke belegetšwe ka mo ntshe bana bešo, wa direga gore ke fetše le nna ke latela tsela ye batswadi ba ka ba lego ka go yona. Ke bentše ke tshwenya ke yona meboya ye ya badimo. Wa tseba e ntshwentše sebaka se se telele ka kudu. And-e dipono tše Modimo a ba fela a mpontšha tšona, tše ding tša tšona be ke sa di kwešiše, ka re ka mo gae magolo ake o ba fela a mpotša ka badimo, a re kereke ye ke ya Modimo le badimo. Jwalo ge a mpotša a re kereke ke ya Modimo le badimo, ke be ke na le potšišo, mara potšišo e le ka gare ga ka ke sa kgone go ka ge ke mmotšiša a nkiša kua kore a kgone go bona tsela yeo a ba nkišago ka yona. Wa tseba go be go le bothata, wa tseba go be go le bothata.
jwalo ka bona gore santse nna ke tšee tsela santse ke tseye tsela eo ke tla go ikgethela yona jwalo bana bešo ge ntše ke le moletong le la dipono ke ntše ke lora ba ntshwenya go le jwalo ke ntše ke lora ke tshwenya ke yona meboeng jwalo gwa fihla gore ka leng la matšatši le nna ke fetša ke tepona ke šetse ke kolobeditše jwalo ge ke tepona šetse ke kolobeditše le nna ka ena tsela eo ya be go le jwalo hei meboela e atla ka kudu ya thoma go ntistepa sekolong ka hwetša sekolong e le gore ga ke kgone go copa ya ba go le gore ke tloga lefaseng le be ke le lona ke ya lefase le lengwe ba re ke lefase la seroka ka tsena sekolo mo ntse ge ntše ke tsena sekolo ke ya kerekeng ngwana montshe ke apere khaki empa meboela ya dira gore ya fetša e nnoša jwala ge nnoša jwala mola ka tloga ka yana mo kerekeng yona eo e ke fihla mo kerekeng ya be go le gore moya ola wa ntsena ke mokana ke porofeta batho hei wa tseba ke ba porofetile ka porofeta ke porofeta ka mokgomong o le nna ge ke sa kgošile ka re motho ge be ke mo porofeta o be a re no ke mmotša ditaba tša nnete empa nna ntho e be mmakatša ke be ke sa kgone go tekwa ge ke porofeta ke be ke fetša ke tekwa mafelelong mola ke feditše ei jalo ka kgona go bona gore no wa tseba bophelo jo ka moo ka re a sokola empa ka gopola le la matšatši ke ntše ke nnile jona jwala joo hei ka bitša mokgekolo mong moya ka ao e ke gore moya o ba re be ke mmotša ke re wa loya ebile a te sentše a te tšhaeditše hei wa tseba bošego joo a senke ke robala ke ile ka lora ke elwa le bona baloi bao a ile empa mara nto e be mmakatša mo torong ge be ntše ke lora ke be ke tšea ke bona baloi bale ba fetogile dikatse kore ke ba ntšha ka mafastera ke ba ntšha ke ba fositša so ka mafastera ba fetogile dikatse hei so ge baloi bale ba fetogile dikatse ke ntše ke ba ntšha mafastera hei ka bona gore jalo mo o ka re jalo ke ithomile ntwa jalo ka mokgwa ke ithomile ka gona ke santse ke e fetše hei ba tseba ka ba ka no fetša ke riang ke tšhaba e ke tšhaba ka jalo fetša ke tšhaba ka re be ke sa robale bošego ka tlogela le sekolo e ke fihla ka gae magolake ba sa phela moya ga ba robala ka a mpotša re eya pleke ngwe kua ba re ke podingwane awa ka tšhabela kae ka kua podingwane
ka ke fihla ka bodimolao wa bankamogela gomme ke le ka kwantshe e ba re bitša gore ke rena ma 6-9 ka thoma go ba lona le 6-9 ka kudu ke dutše bana bešo sebaka se se telele kwa tekana ya 5 years ke le security ka monantse re bulela mogalajo ga a feta bale ke makala bana ba go fela ba etla ba tlo dula nako gopela wa mongwe ke ntse ke theola yena mo ba re ke Mr. Nkgadimo no le yena o ka re modimo o le a mo tšea moya gago yena a o robale ka khutšo ntse ke na le Mr. Nkgadimo ka mogono jalo Mr. Nkgadimo a ntse a le ka kua e be le motho mo wa go rata ka mo a rata jwala ka kulukulu a rata jwala ke gopola ka lela matšatši a leitile a ile jwaleng nga kereke a tla rena o kae Nkgadimo ka re a morena o ile kae kgoletšhanyana mo wa boa ke ga tšea ba ntše a swere okothoki a tšea okothoki ela a mmitša Nkgadimo e tla mo Nkgadimo a re mo kae a re ke mo kgauswane a bolela maaka a re ke kua di-toilet kua godimo kana mogare a re ke go fa 10 minutes o bo se di o fihlile mo Nkgadimo mona ke a kwala mo rediong gore monna gape wa ketima ena o tswa le kgone ketima a fihla mola a fihla wela fatshe a mo hwetša go tšwa gore gape 10 minutes ele ebile e fetile gape o tloga kua kgoletšaneng kua fihla kua poniwane a se papatše Nkgadimo a fihla ke ga a mo rekela a hutša re ka re wanole a tsamaya a boa mo tlela le case stout ya jwala a bona bofetše ke a bona mola bile mo bo etšwa kore a ke gone o tseba gore ka nnete o be a montšha jona jwala jo ore o be a dira jwang bana bešo ke bolela taba tše kore bjalo nna gana jalo ke a bona gore no ke bolaiša ke gore a ke sa tšhaba selo ke a tseba gore mo lefaseng ka moka re tlo tsamaya nako ya rena ya gore re sepele mo lefaseng modimo se a re file go sona re se ntšhe ka baka la gore le yona shoe ke Mzansi culture show ke a go ntšhetša mmušo wa lefifi pepeneneng bana bešo ke sa tšwela pele ka lona leeto leo ya be gore ke motho ntse ke fela ke lora tšatši le lengwe ba retšwe re a tšwa re ya mo sekgwere ya go rapela thapelo e nngwe ba re ke thapelo ya sephiri ge re rapela thapelo ya sephiri nna gantši ke fela ke bona mo thapelong ya sephiri ge ke tsoša hlogo ke fone ke bona nogo e sentse ke e lebediše gabotse nogo ela ya tšhaba ba ke sa e bona kore e notise ya Pierre ge ke yo botšiša bagalo ka mola bagalo ba re no o bo etetše ke modimo jale ka bona gore no ge e ya kua pele ka bona gore no gabotse mo ka gore dimphoši di ba re porofeta ba re tla go tša dikolo re tla re jwang re berekele moya wo wa santse re o berekiše re sa o berekiše moya wo o tlo re gafiša jale ke fela ke ipotšiša ke re na moya wo ge re sa o berekiše o tlo re gafiša moya o tlo go gafiša jwang if ever ke nnete ke moya ke the Holy Spirit moya o mokgethwa o ka go gafiša jwang ge o sa o berekiše ka re moya o mokgethwa go o sa o berekiše o ka seke wa ba wa go tlišetša gore o gafe ba fele ba re nna be fele ba mpitša re ke na le moya o montši go nako ngwe ge ke be ke bina ke fele ke tabogela godimo mara nto ke kore ke šikinya ka mokgwa mmele wa ka o šikinya ga ke bolela ka maleng mara ke sa teko gore ke reng ba re ke ona moya
jwale mara ke ipodiša gore moya o re tlaišago so ke moya o jwang ka ge ke kwa ntate Mokoto nako ngwe a bolela re a ile a Modimo a mo nametša thaba ya Mantoksoso a fitlha a bona ditaba tše gore no mo lefaseng ka nnete re tsenetšwe. Jwale bana bešo le nna ke a makala ka baka la gore ke tšwa kgole hei wa tseba ka mokgwa ke tšwago kgole ka bona bana bešo ke tšwa kgole jalo gore ke hwetša e le gore ga ne jwalo ka sebaka se ka ge Modimo a sa mphele bophelo ke re le nna nke ke shere le bana ba Modimo le diklipi tše ke di kwago mo ka morago the change radio ke ntša tšona bao le mohlomong le nyakago go ka di share mo Mzansi Culture Show ka re ke ya go expose mo jwa lefefe hloo bana bešo difounu tša ka ke 072 790 2952 ke gona mo e le gore re ka share ra tsamaya le the change radio ra tsamaya ka Gautrain ra gaša lentšu la Modimo ra phafoša bana ba bang ba sa lego ka gare ka montle ba sa tsebego empa le ge ba ka gana ka leng la matšatši ba tlo tseba le ba ka ganetša mara ka leng la matšatši nnete ba tlo e tseba ge re bala mo lentšung la Modimo re hwetša mo e le gore ge re bala ko Mateo 24:24 ka go Mateo 24:24 tlo e bala bana bešo Mateo 24:24 Mateo chapter 24 verse 24 na le 24 e re gobane go tlo tsoga bo Kriste ba maaka le ba profeta ba maaka ba tlo tšweletša mehlolo e megolo le makete gore ge go kgonega ba forele le bona ba kgethwa gore go kgonega ba forele le bona ba kgethwa le tsebe gobane ke le boditše ke setšo tša ba gona mope e re le tsebe le gore ke le boditše ke sa tšetše ba gona dinga re tloya ka moya gore no ka kua go Jeremia mola ba rono re seke ba ra khunamela motho gore ra tshepa motho o tshwantse re tshepe Modimo re bala mola ka re ke Jeremia check Jeremia 17 re bona Jeremia 17 check mo go Jeremia 17 verse Jeremia 17 verse 5 e re yona e re morena o re molahlegi e tlo ba monna yo a botilego batho a re a tla saka ke yona nama e mme pelo ya gago ya lahla morena tšwela pele e re o tlo etša sehlašana sa lehanateng a ka seke a bona tše boolo di mo tlela o tlo dula mo nageng e tshehla dikgalaopeng mo go sa dulego motho dikgalopeng ke maopeng mo go sa dulego motho ditšhofatšo di tlo tlela yo a botago morena e rialo e re ditšhofatšo di tlo tlela yo a botago morena
jwalo gona jwalo bana beso go tletse medingwana e mentši e nago le mabitso a yona ka re tseba gore yo a galalago ke ena ke Jesu Kriste yo a galalago ke ena fela Jesu Kriste hei jalo ge re bala le kua gape kore re nyaka go bontšha le gore ntho ya go exposa e tšwa mo kae o ba re santse moši wa lefifi re o tšweletše nyanyeng ke not Bagalata ke kore ke a se Bagalata ka re ba ke ngole lentšhabetše Bagalata e re Kriste o le lokolotše tokologong mme ge le tie gore le se wele ditlamong tša bohlanka noga se yona ke Baefese ba re 5 verse I'll check it Baefese 5 verse 11 Baefese 5 verse 11 we check it 5 verse 11 we check it 5 verse 11 Baefese 5 le se ke la kgwarana le ba mejuro ya leswiswi ere le se ke la kgwarana le ba mejuro ya leswiswi ye e sa tšweletšego dienywa tša selo sa lena a e be go e sola gobane tše ba di dirago kudamong le go di bolelago lešadihlong gomme tše ka moka ge di sola di bonegelwa ke seetša gobane ka moka tše di bonegelago di tšweletša seetšeng kore ke yona ene a tseba bana bešo go boima go bothata kore e le se ka la kgetha tema ka mejurone ya ka leswiswaneng sa lena a e be go e tšweletša sa lena a e be go e expose kore go expose ko go e tšweletša mejurone eo e sa reo mo ga re nefole re bolela se e le go sona ge re bala kua go Baefese 4 mo 21 re mme le ithute ruri re ke gona apolang 22 re ke gona apolang tše e lego tša tsela ya kgale tša motho e motala yo a senyegago a forilwe ke dikganyogo e re apole motho o motala motho wa kgale kore ganone ge ke le ntate Thobjana ka mokgo Thobjana ola wa kgale santse ke montši go šale o moswa ka ge ntate Mokoto le yena a ile a bolela bophelo bja gago kwa morago a re e be le go motša ba tsena molemo mo go hlago ne mo a sa tsena go ntsa ntho engwe le ngwe e ka ba diamane e ka ba tšhate tšaeng ka moka tšatši le matekwane ka moka o re fetile gona jalo ka tsela yeo le a bona gore taba tše nyaka rena Modimo a sa re file bophelo gore nke re thušeng ba bangwe nke re thušeng ba bangwe bana ba boreng go na le ntate mongwe a re ke France ka mo go la Soshanguve o ile a no hotša difounu tša kana mo YouTube a di tšea di ngola fase a kulekile ka fa bopaki jo bongwe kwa YouTube kwa the change of radio jo bonnyane
ke mokana a mfounela a mpotšiša ka baka le yena se se lego sa diragala le yena se mo diragetše. Jalo ka mo eletša ka mo fa maele ka re nna ke ile ka di tšea nako ke sa le kua Pretoria kua go la Atteridgeville ka di tšea go na le Thabashile ke na le brata Thabang no le brata Thabang ke moruti brata Thabang nane o tshepile moya o galelago ka a šomiše selo a šomiše oli gore metse o tshepile lentšu le o tilebara mohlang ka modimo. Jalo ba bantši ba le gore ba nyaka deliverance ba ka no ka ba mfounela ge ba le ka kwa thoko ya bo Pretoria ke mogana ka ba kopantšha le ena moruti Thabang ke mogana a kgona go ba delivera. Jalo ke sona se mohlang ka modimo lena a biditšwe modimo a mmeditše gore a delivera ba bangwe a ba fele le tlhotlheletšo. Jalo ka bo kopana bjalo ke re ke leboga bohle ba nkabe ba subscribe jalo subscribe bana ba modimo le thekgene gona Mzansi Culture Show ye. Jalo ka ge mathomong le gona ke le ka ba le YouTube ye nngwe e le gore ke be nakong ke tša ditaba tša ka kua ba sa le ka mola bontate Mokoto ka mo go Kgoletsaneng ke mokana ka be go le gore bontate Mabotjho gona mo wa ntlaleya and then YouTube ya ka ya fetšwa ba e cancel jale ke buile. So ke a leboga ba e bentše le thaetša ditlipu tšeo ka kwa YouTube la ka mathomo e be le Petros Thabejane. So ye ke Mzansi Culture Show. Jalo ga njalo bana bešo bohle ba tle le nyaka go swaela go lahlela a lena le ka no romela ditlip tša lena tše dingwe ga di le bothata la di romela la kwa to change of radio ke mogala a fela le tšona re di checka ke mogala re tla re tlo lefa tšona tša bamamedi ba le bona ba kolego bohloko le rena re kole bohloko re tšwa gole jalo re thekgile bahlanka ba modimo lena re tsamaya re phatlalatšeng taba tše re di phatlalatšeng bana ba modimo ba kgone go kwa ka baka re a tseba le ge re di phatlalatša o a no go tsebe o tla kwa ka ba bangwe ka kua ke bana ba borena ene ba bangwe ba rata modimo ka dipelo tša bona. Jalo re re ba sa tše ba robega dipelo go swanana ka di ra robega dipelo re sa tle re sa tshepa selo. Jwa re leboga bahlanka ba modimo ntate Mokoto ga kgwanile go tlile a tla re bula mahlo re re babetše boroko re sa bone sekore re šetše re no nyaka go latelela medingwane re kotse ke nnete. Nna go bolela nnete nako ke sa le ka kua mogala bjela be ke mmitša ke re ke Jesu wa ka nna be ke re ke Jesu ke re no o tlile ka leru le leso ke be ke re ke Jesu bana beso ke be ke re ke Jesu kore ke be ke tsene deep go gopola ka leng la matšatši ke lora pono e nngwe ke sa dula ka kua ka magola ke ya go belega mmane ke tlhasetše ke baloi a tla bošego mo ditorong tšaka a swere sabola tše pedi a mpha sabole nngwe gore re bolae baloi bako ge re ba bolaya mna re ba fetša mna re ba hlaba ka maruma re ba bolaya ke go šala ba babedi ba bararare ba bona o tla šala ba feleletše ka nnete ka bona gore ya mo ke ya boa ka nnete ke go bona gore ya mo ka nnete ke ya boa gopola ka leng la matšatši ke ntše ke lora le gona ke re mo torong ke tsamaya
ka ba ka fihla ke tepona ke le ka gare ga mokoting oo ge ke le ka mo mokoting oo toro gape ke a mara ke lebala kore ke le ka mo gare ga mokoti oo ka mo ka ba re ka mo gape o ka setšwe ka mo ka mola go e tla ntho engwe ga ntho e ba e bitša gore ke tokološe gore e sepela ka mošito mo ya re ya go sa felo o dula ka namo ke a bona gore ga gone mo nka tswago mara ke tseo rena ke tsene jwang ke ge e ya go tšea e re o tšea dithulosi e tlo mpha ke tlo bereka le yona yaba he banna e sa le go tšea dithulosi mola ka nako ke a rapela ke nyaka gore modimo a nthušang tokologo wa tseba bana bešo ke go e tla maebana a mabedi a ke e lebale tabeng ke go e tla maebana a mabedi maebana a mabedi a kile le phaka gore nka no re ge koloi eso e akile ntwela ke troleng ke ala mntu ka mo e ya go laiša merwalo le yona maebana a akile ntho eo le a mabedi mara a goga ntho ke ga e bea mo fase mara e dirile ka dikota yona a ya ka ke moka ke ga re namela ge ke namela ka mola ge e thoma go tsamaya tokološe ya kwa o ka re go na le batho ba ba nthušago ka mo ka re e kula e re bole e botule e kitile kwa bana jwa tsela go ile go a direga gore ge e botoga e kitima mola kore ge nthole e tla mo e le gore ke o kare ke go kaso ke sa ke go kanya kaso ke ge a kere e rile ya dikota ke ge e iša leoto la yona kwa godimo leoto le le lona kare ke le lego ke ge le tsena ka mo gare ga kota ele kore e belele ka gore ya namela le yona ao gante le kota tšela ja swara ja phathagetša o tolelela la tokološeng maebana ona ke ga ntšea a ya godimo nna ke namedi mo godimo jale tlhogo yona e lebeletše fase e goelela maebana la ke ga a sega kore a bolela bjalo ka motho kore nna kore ke a dumela gore no ka nako go ke moyo mokgethwa o be o romile maeba e be le barongwa ba modimo go ya ka nna kare a ba tlile go tlo ntšea go tlo ntlhakodiša a tlile go tlo go ntlhakodiša mo torong ye ore mo ponong ye be ke le go yona ka ntša ya kwa godimodimo re dintše re ya kwa godimo tokološi e lebele tlhogo yena e inametse mo fase ke ge maebana la a sega le nna e thoma go sa jalo ke goga diso kare e be e gole ka dijo ka mogo mo mogolong ke ge lebaleng le nthalela Petros kare ya le re no a kolla o tolela la tokološi e wele mo fase ge re a kolla o tolela tokološi e wele mo fase ke ge ke le a kolla hei wa tseba bana be sekolong ntho e kero e golela e ya fase e re pugu mo fase a bana ke ga saka ka bodudu le nna kore ke bolele ke go se gore re ya pšhatagana ke tla kae go dimodimodimo a bana la a fofa a kile ntho ela ke ga yo ntahla ke eding ya gešo ke mo ke le ga bona gore ya ka nnete modimo a lahle ngwana wa gago gopola mola e le gore maebana bile a se katla nka be ke dirile jwang ge maebana ge nka ba seatla nka be ke dirile jwang ka bothata jo bana bešo ba tseba dipono tše dingwe ka nnete ke tše bohloko kore o kare o bona feeling o le ka mogare ga yona o kare ke movie gate ke ntwa ya semoya ya be go le gore no ke phologile mola ke fologile ke ya ka gae ke lokologile ka mo le engwe toro le yona ga ke e lebale pono e le yona bana bešo a ke e lebale e nngwe le yona ke le lene ka matšatši ka nako e fikile kwana mo gae ke le ka e dibala o ka re be ke ka moka ke sa tsoge magola ke ge a eya a bea batho ba bagolo a ke ba bea letsogo la bona mo pelong ba bea mo bakoro wa motho o sa pela mara wa fiša ke ge ba kutša re no re ro nyaka moruti ke ba o nyaka moruti o mongwe go ile ge moruti o a fitlha santše a tsene ka keiti ya kgoro ya be go
bona ke a phafoga e ke phafoga mola ke re ke etimola o ka re 7 times ke mokgekolola ke mpotša makgolo ke re no gape ke lorile ke bona ke ya ka legodimong go ne ngwane moana mo tikologo ya ešo o ka re o ba a tlhokofetse ka nako ke mošetši ka morago gomme empae ke mošetši ka morago gana moo ya be le gore no go tla motho mo o gadima ka gola ka letšatši mo o a tshele lepanta le lengwe le ngwadi le gore kgoši ya dikgoši ke ena e le wa nkgomiša a re boela morago ga sa tšee ba nako ya ba gona go tsoga ka moo ga go jela mokgekolo gore ba šetše a nyaka go tlo bitša koloi ya mmušara a koša re go patšile hei ka nako a ntse re sa re gola ka ngakong wa go dilo ka jwang hei wa tseba ke magolo ke a re ngwanaka ge o paletše go tsamaya mo gore o tlo tsamaya ka nako ya gago ga gonne motho a tlotla go dira seo modimo o yo mokgetho modimo o go šireleditše kore ge ntate mokoto a ile a tla kore ke ile ka bona gore ka nnete moya wo a se wona moya wo kore re tswile ka gara dilo tše ntši jalo re tla boa gape ka Sontaga re tšwela pele ka life e nngwe ke a le leboga le ka no lahlela la commenta mo le commentang ke re modimo a be le lena ke a le leboga botlhe ba le kgonne go ba le nna jalo ke sa yo tswalela ke a go tswalela gane jwalo bana bešo ke re modimo a be le lena ka moka ke a le leboga